Helo, Elen sy 'ma o ffynnu. I rei sydd ddim yn fy nabod i, mi ydw i'n byw ar Ynys Môn hefo tref yng ngŵr a mae gen i 3 o blant sy bellach 'di tyfu fyny. Mae gen i'n 2 o gŵn a ar y funud yma jyst y 2 onyn ni sy yn byw yma. Mi gesh i ddiagnosis o ganser y fron pan o'n i'n 37 oed. Adag ynny wrth gwrs o'dd y plant yn fychan iawn. A y gobaith o'dd wrth gwrs 'i fod o wedi mynd ac ar ôl delio hefo sgil-effeithia seicolegol a sgil-effeithia corfforol, y diagnosis llawdriniaeth, ath bywyd yn ôl i fod yn fywyd da iawn, llawn iawn. Yn anffodus, mi ddoth y canser yn ôl pan o'n i'n 45 oed, a mi ddoth o nôl yn gam 4. Ac i rhai ohonach chi sydd yn byw hefo canser cam 4, mi ydych chi'n gwybod i fod o yn ganser na all gael unrhyw fath o driniaeth wneith i giwrio fo. Yn anffodus ofnadwy, yr unig beth allwn ni wneud ydy cymryd triniaeth dyddiol, misol, chemotherapi, llawer iawn, tabledi llawer iawn o driniaethau gwahanol, sydd yn gallu yn cadw ni i fyw gyda lwc fwy na byw, i ffynnu ac i fyw bywyd llawn iawn hefo canser cam 4. A be nes i ffeindio ar hyd y siwrna i yn bersonol, o bo' 'na ddim byd Cymraeg ar gael o'dd yn siarad yn agorad am diagnosis o ganser, a y bwriad trw ffynnu a ni a finna ydy bo' ni yma i roid dipyn bach o gyngor o'n profiada ni'n hunan, dim cyngor meddygol, dwi'm digon clyfar yn hynny. A yn sicr dim ond cyngor allai roid ar betha sy 'di fy helpu finna a ni ar y fath 'lly. Felly heddiw dwi'n sôn am stomas a yr effaith meddyliol o gael stoma a sud nes i deimlo wrth ffeindio bo' gen i stoma a sud dwi 'di dysgu fyw hefo fo. Ond ella newch chi ofyn rargol canser y fron ydi o hon, sud ma' hon ŵan yn mynd i allu siarad am stomas a gwbo be' mae'n siarad am. Hydref y seithfed, mae o'n sticio yn y meddwl i achos o'dd ym mhen blwydd i 2 ddiwrnod wedyn. Gesh i fy rhuthro i yr ysbyty a o fewn oria mi o'n i yn y theatres yn cael llawdriniaeth eitha hegar achos bo' gen i blockage yn y bowel. Ma' y canser y fron sgen i yn un rhyfadd iawn. Mae o'n hengadno bach o ganser a tydi o ddim yn dŵad yn ôl i'r llefydd fel canser y fron eryll. Lobular breast cancer sgen i. Mae o yn eitha anamal, ond ma' 'na dipyn ohonan ni yn byw hefo fo 'lly. A mae yn fach o si, mae o'n dueddol o ddod yn ôl rownd be' ma' nw'n alw yr peritoneal area, rownd y stumog, y bowel, yr ovaries, y groth, a mae o weld i fyw yna, a dwi'n gwybod bod o yn byw yna. Achos mae o wedi amlygu hun dros y 10 mlynedd dwytha, mae o yn dueddol o ddod yn ôl. A dwn i'm pam, ond am ryw reswm toddwn i ddim wedi cysidro y bysa byw hefo stoma yn un o'r opsiyna sa gen i. So gen i ddim dewis yn y mater, a deffro o lawdriniaeth eitha hir nesh i hefo bag stoma, a o'dd yr holl beth wir, o'dd o rwbath faswn i ddim wedi gallu freuddwydio am cynt. A ma' 'na fideo dwi 'di neud ddoe ar sud nesh i ddelio hefo yr ochor gorfforol ohono fo. Ond dwi am sôn dipyn bach am yr effaith feddyliol, achos dwi yn teimlo bod o yn rwbeth tydan ni ddim o bosib yn gysidro i fod yn ella bwysig ofnadwy. Ac wrth gwrs mae o'n bwysig, achos 'dan ni'n sôn am rwbath sy 'di newid y mywyd i rŵan. Fydd y mywyd i byth cweit 'run fath, ond ma' mywyd i 'di newid gymaint i fod byth cweit 'run fath. Nes dwi mor hyderus yn ei ddeud o rŵan, oherwydd fy mhrofiada cynt i, dwi'n mynd i allu, ac mi ydw i'n gallu, mi allai ffynnu heddiw 'ma, dwi yn ffynnu heddiw 'ma. A ma' hyn 8 wsos a hannar ar ôl llawdriniaeth sydd wir yn cael effaith hirdymor am byth. Dwi'n trio meddwl am be' o'dd y peth gwaetha
wrth ddeffro o'r llawdriniaeth a gweld bo' gen i fag. A yr unig beth alla i feddwl am o'dd y ffaith 'i fod o mor weladwy yn 'y meddwl i 'lly. Oherwydd bod yr llawfeddygon wedi goro rhoid y bag o bosib ddim yn y lle delfrydol gan fod yr llawdriniaeth wedi bod o dan amgylchiada brys. Mae o'n ista reit ar 'yn was i. A bob tro dwi'n sbïo lawr, dwi'n 'i weld o wrth gwrs 'lly, achos mae o'n popio allan. A ymweladwy ma' hi yn anodd ofnadwy weithia' sbïo yn y mirror a gweld y bag 'ma. Ond yn fachos i, tydi o ddim yn rwbath sy'n fy niffinio fi, tydi canser rioed wedi fy niffinio fi. Yn y blynyddoedd cynta dwi'n meddwl y mod i 'di teimlo mod i fatha ryw pariah bach a bo' pobol allan edrych arna fo a me'wl o 'na hi Elen, ma' hi 'fo canser cam pedwar, o sgynno hi'm llawar i fynd. Neu petha bach fel 'na, ond yn y meddwl i o'dd o. Tydw i wir ddim yn meddwl bo' neb dyddia' yma yn sbïad ar rywun a meddwl argol gin Elen stoma, o bechod drosti. Sgwn i os 'di o'n ogleuo. Sgwn i os 'di hi yn ca'l leakages. Yndw dwi yn cofiwch, o God yndw dwi'n ca'l leakages ofnadwy, dwi 'di ca'l rei yn y cychwyn beth bynnag. A dwi'n meddwl bo' fi 'di byw yn yr ofn yna, na dyna o'dd y peth gwaetha o'n i feddwl sa 'di gallu digwydd, o bod y bag yn mynd i ollwng. Mosh gin i sbïo ar fy hun hefo'r bag, alla i sbïo rŵan a meddwl o da iawn, y ffordd dwi'n sbïad ar y bag rŵan ydy diolch i'r nefoedd bod o 'na, neu'n swn i 'di marw'n un peth, a diolch i'r nefoedd bod o 'na achos mae o yn saff, mae o'n edrych fel bod o'n neud 'i job, a tydw i ddim hefo leak. Yr ofn mwyaf feddyliol o'dd gin i o'dd be' os faswn i'n ganol tŷ tafar yn tŷ bita, lle gwallt, dudwn ni lle gwallt, a bod y bag yn gollwng, achos fy mag i yn eitha dramatig, a pan mae o'n gollwng tydi o'm fatha tap yn dripio, mae o yn gollwng reit egar 'lly, a mae o yn eitha amlwg i fi'n syth bo' petha yn mynd o chwys. A dyna'n union ddigwyddodd, achos y mod i yn mynnu fel ydw i bob tro, mynd yn ôl i fyw bywyd mor llawn ac y gallai, mor sydyn ac y gallai. O'n i wrth gwrs isio lliwio'n ngwallt, a mi esh i at Carina sy'n gneud 'yn ngwallt i, a tua hannar ffordd lle o'dd 'yn ngwallt i'n llawn o'r foils gwyn 'ma, ac o'n i'n ista 'fo'r gawn silci ofnadwy 'ma, a nesh i deimlo'r bag yn mynd. A gor'o' deud wrth Carina achos wrth gwrs dwi wedi bod yn agorad lle a wedi esbonio bo' gin i stoma bag a pam ac ballu. A gesh i fynd i'r toilet, a to'dd o ddim yn briliant, on' mi nesh i o. Ddosh i allan, o'dd Carina yn lyfli, ac wrth feddwl am y peth ar ôl mynd adra, petai hynny 'di digwydd i rywun arall yn 'yn tŷ ni dudwch, neu yn mewn archfarchnad a bo' fi'r person o drws nesa iddyn nhw a gweld hyn yn digwydd, wrth gwrs swn i 'di bod yn lyfli 'fo nhw hefyd, pam na faswn i? Pam na fasa pawb yn lyfli? Do's 'a ddim rheswm, 'di o'm yn fai ar neb, 'di o fel bo' fi 'di trio gneud 'lly. A dwi'n meddwl bo' hi 'di bod dda iawn bo' fi 'di byw trw hynny, achos mae o wedi ca'l gwarad o'r ofn ofnadwy 'ma, beth os. A dyna be' fyddai'n deimlo lot hefo canser, ydy y beth os 'ma, yr ofn 'ma sy'n byw yn dragwyddol yn y meddwl ni. Be' os neith y bag 'ma licio? Be' os neith y bag ecsblowdio? Dyna'n mawr o'dd gin i am hir. Felly be' o'n i'n neud o gosod yr larwm i fynd, a dwi dal i neud, 3:00 bore. Jyst rhag ofn, a ma' well gin i neud hynny, a dyna sud ydw i'n ymdopi. Dwi'n meddwl hefyd ar lefel llawar iawn mwy cynhenid, bo' ca'l rheolaeth o'ch bowels yn rwbath pwysig. Ydach chi wedi ca'l 'i ddrilio yn 'ych penna ers oddach chi'n blant bach fatha finna 'lly. Ma'n un o'r petha ma' mama, tada, rhieni yn licio ca'l deud, o ma' Elen yn ddyflwydd a o ma' hi'n defnyddio'r poti a do's 'a ddim damweinia. Lle dwi rŵan 'di mynd yn ôl i fod yn, o Elen, os o's gen i ddim rheolaeth o gwbwl drost 'i bowels. A eto, llais bach gwirion, y llais bach 'ma 'di o. 'Di o'm yn wir. Dim ots gin neb.
Ma' pawb yn byw 'u bywyda hefo petha 'dan ni ddim yn wbod am yn digwydd tu mewn. A be' dwi isio ddeutha chi ydi, Elen ydw i. Elen sy yn fam, yn wraig, yn byw bywyd llawn iawn, a dim jyst byw, dwi ffynnu hefo fo. Mi o'n i sâl ofnadwy, dwi'n ca'l dyddia' difrifol, tydi'r bag ddim yn berffaith. Yn anffodus, yn fy meddwl i tydi bagia stoma ddim wedi datblygu llawar drost yr adag pan o'n i'n nyrsio yn lle cynta 'lly, mynd yn ôl i'r 90a cynnar iawn 'lly. Ac efallai mewn 2, 3 blynadd y by' 'na rwbath neith drawsnewid y byd stomas, dwi'm yn gwbod. Ond i weithio hefo be' sgynnon ni rŵan, rhif 1, tydi o ddim yn 'ych diffinio chi. Ma'n anffodus iawn, ond tydi o ddim yn mynd i'ch diffinio chi. Rhif 2, munud ydach chi'n dechra gallu delio hefo yr ochor gorfforol ohono fo, sef newid y bagia, manegio leakage, penderfynu pa system sy'n gweithio i chi'n iawn, ca'l y gefnogaeth iawn gin 'ych nyrsys stoma chi. Os ydach chi'n stryglo'n feddyliol, gofyn am help, ewch i ofyn, gofynnwch wrth 'ych meddyg teulu, gofynnwch wrth os ydach chi'n gweithio i gyflogwyr da sydd hefo access i gwnsela ac yn y blaen. Gofynnwch am help, achos do's 'am byd efo cwilydd ohono fo. A ma'r rhan fwya'r ofn ydan ni'n byw hefo yn ofn sydd ddim yn ca'l 'i drosglwyddo i fywyd. Mae o'n ofn ydan ni'n gario yn fyma. A dwn i'm pam dwi'n 'i gario fo, dwi 'di trio dod drost yr ofna 'ma drost y blynyddodd, ond dwi 'di dysgu byw hefo nw. A dyna ydi y gobaith wrth wrando ar hyn rŵan. Do, mi gesh i leak mewn lle cyhoeddus, a na, swn i ddim rili licio meddwl bo' hyn 'di ddigwydd yn ddyddiol, ond os 'di o'n digwydd unwaith pob hyn a hyn, dyna ni. Galla allai neud rhan fwya o betha ma' pobol eryll yn neud. So o'n i rioed licio nofio, felly 'na fo, allai byth wisgo siwt nofio arall. Hei ho, allai fyw 'fo hynny. Sicir nes i rioed wisgo bikini, felly tydw i ddim yn gor'o' postio llunia' fy hun ar social media byth mewn bikini, yn gwisgo stoma bag. Na o, ma'r ofn yna 'di mynd. Tref a finna o ran 'yn perthynas, i fod yn onast, yr unig beth ma' Tref yn boeni am ydi bo' fi'n iawn. Dyna'r unig beth, a dyna'r unig beth sy wedi bod rioed hefo Tref. Ma'r ofna am fi fy hun, y ffordd dwi'n sbïad arna fi fy hun, fy hunan-ddelwedd, fy self-esteem, y ffordd dwi'n teimlo amdana fi fy hun, ma' hyn i gyd yn dwad gynna fi fy hun, tydi o ddim yn dwad gin neb arall. Ac y gobaith ydi, os 'di'ch perthynas chi ddigon cry hefo'ch teulu, hefo'ch ffrindia, na'n nw ddim y'ch diffinio chi achos bo' gynnach chi rwbath sy chydig bach yn wahanol. Ac os ydyn nw'n 'ych diffinio chi, ella bod hi'n amser i chi feddwl pam. Achos wir yr, dim ots, 'dan ni'n poeni gymaint am betha fel pobol 'dan ni'n poeni. Triwch beidio. Ma' 'na ddyddia' lle ydw i'n teimlo'n isel. Ma' 'na ddyddia' lle ydw i 'di stryglo dod allan o'n ngwely. Dim jyst achos y stoma, dim jyst achos canser. Ma' nw 'di bod achos 'y mod i'n teimlo'n isel, isel am betha sy ddim byd i neud hefo canser. Ma' nw 'di bod yn oherwydd galar, dwi wedi galaru am be' o gin i cynt a be' sgin i ddim rŵan. A 'dan ni'n clwad o hyd am fod yn ffeind, ond byddwch yn ffeind efo chi'ch hun hefyd. Achos 'dan amal iawn 'dan ni'n ffeind iawn 'fo pobol eryll, ond ma' mor bwysig bod yn ffeind efo chi'ch hun. A dyna sud ma' ffynnu. Mi allwn ni ffynnu jyst wrth fod yn ffeind efo ni'n hunan. 'Di o'm yn fai arna ni. Nathon ni'm gofyn amdano fo. A ma'r pobol sy'n yn gwir caru ni yn dallt hynny, ac yna i fod hefo ni, i fod yn rhan o hyn i gyd. Ac os o's 'na ddim un person sy hefo chi rannu fo, meddyliwch, ma' 'na bobol eryll yn yr un sefyllfa, a ma' 'na ffyrdd o ddelio. Ac os dach chi stryglo heddiw 'ma ac yn teimlo bod angan siarad rywun, ma' 'na lincia ar y dudalen yma. Ewch ar y lincia, byddwch yn ffeind efo chi'ch hun, a gobeithio bo' hynny 'di helpu dipyn bach. Ac os o's 'na rwbeth 'sa chi licio i fi siarad am ymhellach na hyn, gyrrwch negas, mi ddawn ni a neu fi nôl ata chi, a gawn ni sgwrs. Dwi gaddo.
Diolch.